Choro parlo, harmoni be neliphan masapso lamthan apor pipo. Si aphrangsi ke pini bangso chepateji contestants atum aphan, jasemet pet ilitum ahin pen anparta Karbi Film Society ahin pen sitame nangtum aphan suri suri Arnam pharo ahirjume nangtum aphan nangpilo. Jasemet ilitum abang ke, mo pen pusar thanlo lun abang ke thekthe. Neli ta lun kelun longcheng ke group song. Group song si kelun lun. Ha kecheng mata pu Phangcho Sangma chini jo. College charlibom ta la group song. Group song kelun lun ke joipik. Apu thekthedet ta. Pulote, kechoklo la, hala kethek, kethek angdeng deng mai si padodun nangpo. Ave, kethekthe a, laso adak dak abang ke. Konat po ako chengdun pulote joike. Group song tu ya, so ta nening hangdun nai ke group song hangdun. Jetiya solo pine charlilo pulo tangte, thekthe aphrang ili ke ajat pine classical tangho pine ke charli lason avedet. Ining hangpik neli guitar si rot rot. Non ilitum alun si pura Raju Rongphar pen banghini chingvai lo ilitum lun lun nang. Alang abang lun lun aning hang-o. Lasi kechengsi nelitum festival along si chepatedun. Live pen first time nang stage karlu neli ta guitar si kerot dun chulang mata. Raju Rongphar abang ke first time alang ta stage karlu solo chepatedun, nelitum first prize kelong. Lasi ta la kecheng lo mane alo kecheng lo, nta kurong sa hala kecheng lo, idun dopik. Hala nang ta, one, two, three, go. Pute. Pu bang tu bang tu. Mane go te kelun, kelun nangpo mati. One, two, three, go. Pute kelun nangpo. Nelitum abang ke hala one, two, three pu huchi sikrongpo. One, two, three. Pupo. Ha, bile kan cheng rong. Pi jo lapu jo. Lasi. Here thu-ong chisik thu-ong la dikdar engdeng si hini ke. Phodundelo lake. Hala abang ke jut ahut inutvet ase klangbom. Ko. Tangte kecheng si deron chetlo mati. Hini kethom apar ke iridun ko ko lake, ripa phidun veklo. Lasi ta charlibom charlibom thegi. Non abang ke kelun ke thekthe. Sitame one, two, three pute chethe chibung-undelo, lun phit an ke theklo. Lalo, lasi pini kadokave aphan ta choro parlo, charliponbom pute, ansose non penang theklong singer dopiklo, non abang ke. Ingvai kroi anglo. Lasi choro parlo ansose man nang la. Lasi pini la organizing committee atum aphan chorolo, lapen judges atum aphan tame, ansose nangtum kathurpon mate kecherap nangpo choro parlo. Lasi neli ahin pen la-ansi pini kangpu amei along thanpon.